Selamat pagi Bu Nia dan Bu Nadia. Nama saya Haji Tafir Sekolah. Saya ingin mempraktekkan cara membuat pesawat dengan origami. Pertama-tama prosesnya disebutkan. Prosesnya dengan dilipat. Yang pertama dilipat dengan menjadi 2. Habis itu buka. Yang kedua dilipat seperti ini, dua-duanya. Yang ketiga dilipat seperti ini dan seperti ini. Ini sebelahnya juga. Ini saat kita terbangkan seperti ini. Terima kasih Bu Nia dan Bu Nadia. Assalamualaikum. Selamat pagi.